Ḽo vhashu kha ravhese mutsho washu zwo ri waniwa ri farela zwifhio na ri khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri ngeno vhukati ha shango ḽashu khou vhonala hu tshi ḓo vha ho fhola, fhedzi ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape mvula dzashu dzi khou vhonala hanefhaḽa dzi khou lavhelelwa. Na musi ri tshi gonya ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal vha khou tsivhudza zwa uri mvula dzashu ḓa dzi tshi khou lavhelelwa hanefhaḽa. Hone a ri tshi bvela phanḓa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri dziḽa mvula dzi khou bvela phanḓa kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal. Ri tshi lavhelesa na ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng ri sa hangwi na kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa Free State na ḓa na maanḓa vhukuma. Hone ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri vhusiku ha ṋamusi ngeno ri tshi khou lavhelesa ngeno kha phenda ya shango yashu ri khou vhona zwa uri magabelo a ḓo vha o kwata vhukuma nga maanḓa. Ri khou lavhelela hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape ri tshi khou ya kha vhuṅwe vhupo ha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal. Hone ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone zwa uri hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape hu khou lavhelelwa uri ḓo vha hu na khonadzeo dza mililo ya ḓaka hanefhaḽa. Ri tshi lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri mutsho washu u khou vhona tshi ḓo vha u fhasi. Ri tshi lavhelesa fhethu ngo Springs 20 degrees, fhaḽa Johannesburg 19 degrees, zwo tamba fhedzi uri hu ḓo vha hu tshi khou rothola nga u tou ralo. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Limpopo zwine vha khou tsivhudza zwone hanefha kha vunḓu ḽine ḽa ḓi anzela u vha ḽi tshi khou fhisa vhukuma, u khou vhona temperature dzi fhasi vhukuma, mvula dzashu dzi khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na Tzaneen, hone hu khou lavheleswa hanefhaḽa temperature dzi khou vhona dzi ḓo vha dzi fhasi nga 24 degrees. Ri tshi ṱuwa ri tshi lavhelesa hanefhaḽa Messina 28 degrees, ro amba fhedzi temperature dzi ḓo vha dzi fhasi hanefhaḽa. Ri tshi bvela phanḓa kha vunḓu ḽa Mpumalanga ri khou vhona dzi temperature dzi ḓo vha dzi fhasi, mvula dzashu dzi khou vhona dzi ḓo vha dzi tshi khou na, hu khou vhona temperature dza nṱhesa dzi fhaḽa Skukuza nga 25 degrees, fhedzi ri khou ri tshi lavhelesa Standerton hone temperature dza dzi fhasi nga 19 degrees hanefhaḽa. Ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri temperature dza dzi fhasi, mvula dzashu dzi khou vhona ḓo vha dzi tshi khou na vhukuma ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal. Pietermaritzburg 18 degrees, ro amba fhedzi uri hai a hu no fhisa hune khou lavhelelwa hanefhaḽa kha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal. Ri tshi ṱuwa ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Eastern Cape hone na hone khou vhonala mutsho une wa vha wo ambarelwa nga mvula khao ngeno Makhanda 17 degrees, temperature dzi fhasi vhukuma. East London hanefhaḽa vhonala i kha 19 degrees. Ri tshi bvela phanḓa nga u tou ralo ri khou bvela phanḓa hanefhaḽa ri tshi khou lavhelesa kha vunḓu ḽa Western Cape hone hu khou vhonala tshi ḓo ḓi vhona makole a vhona temperature dzi ḓo vha dzi fhasi. Cape Agulhas 19 degrees, a hu khou vhonala hu tshi khou fhisa hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape. Ri tshi fhirela phanḓa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape hone hu khou ḓi vhonala hu na vhupfelapfela ha mvula fhano na fhaḽa, fhedzi hu khou vhonala hu tshi ḓo vha hu tshi khou fhisa. Springbok 27 degrees. Ri tshi ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽashu hanefhaḽa ḽa Free State nahone hu khou vhonala mvula dza tshi ḓa dzi tshi khou na fhethu ho fhambananaho. Bloemfontein 22 degrees, ro amba fhedzi uri hai temperature dzi ḓo vha dzi fhasi nga u tou ralo. Ri tshi khou lavhelesa na kha vunḓu ḽa North West nahone hu khou vhonala temperature dzi ḓo vha dzi fhasi 24 degrees fhaḽa Osdal. Ri tshi lavhelesa na fhaḽa Vryburg ri khou vhona zwo ri ḓe kha 26 degrees. U bva kha nṋe Mukololo wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi. Ah.